Manipuri wari tamina si YouTube channel bu yengbiribu amdi tabiri kudingmakbu Hemchandra Soibamna taramna oksabu glonana nolukna khurumjari. Numitugi akiba haribu wari asigi ani subu saruk miyam punna amutaminarsi. Wari subu ivrakfi Ronibla Okram. Makhoi punna yum adugi sumangda leplare langlendi yum du ubda iyai hainaramde wa sungangde tuminna adumaklay thong du su haipet hangbugum tawi. Surasna Mangol da kakal laduna thong adu hangdokke haiduna inge tawda mathanto in hangdoraki. Suras tawri budu ingak ngak na lay laitin gi wakal di khallude. Nungsitna oiramlani khalladuna kari su khanjaludre. Mamai du mayam du da muk konslaka yare changna ro haibagi maong utlami. Mayam du su mari mari changna khre Anjali di ngasai gi mataw aduda langlen gi manak changba ngamdribani. Kirup yengduna layribani atai singdu changna khrabatungda Monaga langlenga lengkonaraga changminarai. Mangondu hek kakat pagati langlengi makhongdu hek thangkat paga masadu da yamna hinadaba nungsit asaba amana thangyayere. Langlen thangket ke toramba makhong adu amuk thangtharai. Monasu langlena makhong thangthakibduda kaidawrake masa pairaga nomi. Langlendi yum manungduda mamit manadu chathok tobongkai yengduna awabagi matawgum yenglammi. Monana masa nom du tau phau khanglamde monana mai du tapna khutna amurak anirak thajalle langlen gyan khangta taraktuna mona de yenglai monana kedorage nangbo mangaga leiridubo nasa nungai tribo langlen kaisu tawdeda mona ai masigi mafam sida kuina lainingde mafam se karigumba kharadi leiba male ai mafam sida kuina leithaningde monana kaino nangangi dubo Ngauruklanu, hujing matam dabu lai kaina, karim tawruse, kanam lay basu natabasibu, nasitang nesida laydoise, numit tadorokan sida, ekoi kadayda layfam thirudoino. Nasigidi pangna boina, layra silao, chango se, ay wabana loirabni. Asi hairam laga, monadu gam changki. Langlendi mafam tu hinada, mangol du kakat ke tawbaga, angawba manba, fizet figai setpa, masam makoiduna masak paulo fong kangdam nupa amana, Langlen gi makhut oiduda tap pairi. Langlen kanano haiduna yengthoklubda misaktu ubda khangboi lakpoi paikriba makhutto phat kanthoi. Nupadusu amuksu pakhali, amuksu noi, amuksu kapladuna akibagi mawngda hairai. Nakoi mafam asi thadokduna yamna tuna chakko ahing asina loirapda nakoi amata nayumda hanba ngamlaroi. Chatlo nakoi thuna chatkro masina nakoi afabu oigani. Nupadu lauduna mafamdagi yamna tuna chatkirami. Langlen hanadagi kharaga chingnabaga masadu leitajaramde imungda changba fawba kirami. Upai leitabna yum aduda tapna makhongdu mangolda kakhalai. Mamitusu mafang khudingmakta koilai leiduna kirup yengli. Imungi thongjindu hek kansinbaga langlen karisu akiba phawdabagum tawrakle. Imung yoksilakpada mayamdu makhoina purakpa potsingdu khandoknaduna tumpham siamli tumpham gi mi khara siamhoraga khara mana chakhumda chit chengduna chak thongkatnaba hotnari kuina leinarutraba yunggo oibina madu sengdoknaba honabada awaba amati oine tawriba mayamdu langlendi leplaga adumak yengduna leiri magi mamittadi yum adu mi leinarambagi masanan ui leiriba mahaka lakminaba marup singduna sinlangliba singdu mi atopa oina urakli Angang nupi macha amaga sahi khara haijillaba ahan hanubi amaga sofa duda famlaga thawai tan harauna sanajabdu uraga langlen nokphet tawi masu maben sanaringaida masak matau phajabi leisabi macha amana sangom du makhutta pairaduna nokmi laklibdu langlen gi masa phawdoktuna sakkibdu ubada momon noklamba maithong adu khanghaudana angakpa amagal loinana chatkribi nupi macha adugi maikaida yenglakpadadi Thobina mangonda munna yenglaga leirambaduda langlen khangprek khangduna maningda khongpham ani ohum halli langlen gi mataw aduda mayamdusu wawa launa noi langlen di tawri bisingdu manga chap manakre hojikta ukriba ahan angang nupi masaduna kana no khanbada masadu adumak mangduna lei mayamdu noknarambadagi langlen nam manglaga leibududa rohit yamna nungaijramde mayamdusu kaidawrage haiduna Langlen gi manakta changlai thoibina langlen kedorage nangbo
Langlen karisu khumde Rohitna kaidorage nangbo nasa nungaitrabo Langlen Rohitna nungaitana hanglakpududa Rohita mamit adu munna yenglai mapi ira sucialaduna Rohita nungsina yenglai mayamsu Langlen gi mataududa nungaitabus phawri karino haina su chingnarakli sanatoina Langlen nangbo kaidorage Langlena ekhoi mafamsi thuna thadokna bhonase mayam du Langlen gi waduda wakladuna makhoi masyal yenglai monana kaino nang ngang nidubo hojik mamsilak lab kansidabu kadaida amuk chatludoino lamsisu mi tade ngasi tangne ikoina mafom asida leigadoise se karisu khanjingano matamse thengle chak thongna ba tawrase mayam du Langlen gi wadu tabi dabida makhoina thokpa adumak leikre Langlen monagi wahi duda karisu wa makha taba ngamjade maksu machi amada phamlaga ungduna leiri roisu manakta changba ngamdraduna laptakna mamanaba singduga Langlen bu lona yengduna leiri Langlen phaklang aduda amuk mathaduna leiri mayamna langnaribsing aduda thoina urude mana ukhibsing nupaduna hairambasing adu ningsingluraga mathanta ungduna phamli nate adumna tawbiganu aiguna chalmakni khanbiyu aidi nakhoibu ibungumbane khanduna yum asida sangjafam pijakhibane aduga nakhoina tawribsingsidhi sagi lejane ahan oirabi ama tholakduna nupi masa adugi manak tamna changsinge tawbuda nupa amana ahan adubu faraduna ahan dugi makhuttu maningda pulap paisinduna phaduna thammi nupi masa adusu ahan aduda yengduna kappa natana upai lejade mabu kanbiu haibugum mapi ira chenduna kapsari ahan aduna hey nakhoi kana amatana mahakbu sokpa yaroi mabok ai leiringai isubu matu nama sokpa yaroi nakhoibu isagumbani isugumbani haiduna changjapam pirubugi mahiro nakhoina ikhoibu asuk tamthina otpi basibo asumna otkadabagi saru nakhutuna hatokpiro nupaduna yamna karyamnana nokladuna nakhoi ai nibu aina soida hatkani hanubi nang han hatoga nasu sak pajabisiti asi haiduna makhoi masyal yam kanna nokli yam usitaba mong aduda ahan adu sawraduna mangonda pairiba nupa adugi makhongdu kanna netuna nantoklaga hojik wa nganglakhiba nupa adugi manakta changsinduna mamaida matin sichinduna tongliba sendal aduna makhajaiduda anirak onduna thajali nupa adu makhajai adu haifet naladuna yamna usitabgi mawongda yengladuna ahan adugi masam adu tak paiduna nupa aduna nang yam phawrene ha yam phawreba adu oiradi nang lairi vakta thava tarene ha nasunu pisidi kuiraroi pung anigi manungda tharaklage nang hak ngairamone achi haiduna nupa aduna thang macha amma satorktuna ahan adugi mangak mapada hek tambaga Langlen tabru nangbu Langlen asumna kaurklambi Langlen thoibina kauribudu tade thoibina Langlen bu masa nomduna kaurami Langlen khangboi lakboi phamlam leibu mafam adudagi khara handokna chathoklaga mana leiribu mafam aduda koilai leiduna yengi thoibidi Langlen gi matau aduda ngakladuna Langlen manakta changsilaktuna thoibina Langlen nang bukaidorage nangna mafam asida hek lakpadagi nangi nasadu kainoma itau tawrisibo sekhumo nang kaidorage Langlen thoibina hangliba wahang singdugi pakhum pibagi mahut mapi ira chelai karisu makha tadana mapalomda thokhi thoibisu Langlen bu tanarei thoibina Langlen bu kawi adubu khumde mangolda tholaktuna sumangda kumthage tawbaga thoibina Langlen gi khudangdu phaduna nang engonda phawa wal oliba karigino Langlen nang hayo nang kaidorage Langlen mamaidu non thaduna kapladuna thoibi ai kai hayo haibro aina haibada kanana thajabide mafam ase karigumba kharadi leire ai isada yumsida thokibumba thawdok male aigi mitsida uhalibse makha tana ai mafam sida leibu pamdi ikhoi mafam ase thadokduna chalasi kaidobage Langlen asi hairamdaga makha da phamthaduna mamaidu khumduna kaptuna leikhi numisu tarabani tha pangkhalakpagi thabaldi khajik manga leiri thoibisu Langlen harib singdu tabda kitang dingai adubu mafam asida hojik phawgi di karisu tawgunate nongma khaktang ngasi ahing khaktang leibugibu karisu thokloida aduga Langlen magi mamitto kari no ui hairisina masi laithokpadi yaroi ai mayanga tanarga karina phanedo khanarage asi khaladuna Langlen phamhobuda yenglubada Langlen di phamlamdre
Thoibi maswadu swai lawi kari none hujikta sida lehobdubo manung sangkhri jalla adubu ma manung sangkhiba tarabdi saung kharadi phangba yai natraga ma mathanta manung sangkhraba jalla Thoibi du thingthadana imungda prap sensilai Thoibi chakhunggi thongjin du kanslaktuna wa haigi tawbaga langlendi mayamga noktuna insang siamduna leirambadu ubada Thoibi hana ngaklambadagi amuka hena ngakre mayamdu Thoibi na haipet koba mankhibuda mayamdu su Thoibi da pulap yengi Thoibi na langlenda munna yenglambduda mayamsu langlenda amuk yengi langlen su mangonda amuk yenglakbuda karino haibugum mangaktu il mayamdu amuk Thoibi da amuk yengi Thoibi di hujik phawba langlenda yengi mona na amuk hairklami kaino he ngasaidagi langlen kauruni haina sakhraga amuk swaida mutti dona lepiduna kari haininglino Thoibi su mona na kaurakpududa masadu khanglammi adubu langlenda kirup yengbadi leptri mangonda mayamna yengambaduda wa thaidorai ai asomda pam thabasingdo yenglubanida yarabrana ado langlense ngasidi khubajama ta waiwane ma ubada aidi wakhalse kaino ma khallurini Thoibi gi waduda mayamdu ngakna amu yengnarai surasna chalo he ada nupina mu kaino nupi masel wakal fajanardi nupa ikhodi kari oinarni langlendi adum phajatana leirasipu nang han makai khangludriro nupi noi masel karan tanranu langlengi ditu ikoi hero leiramane mayamdu Rohit ta pulap onsilaktuna noksilai langlen Rohit yengnabusu ikaina lukthaduna ikaiba khangnari mayamdu su magi thokpa loisinari Thoibi na mona langlen se kyang kuirage sida leiba mona na morok siklambadu chapleptuna Thoibi da yenglai kuireda leiba nang langlen kaurugena thokibdo adung hak leibaga adum change nangna amuka daida zonda horino Thoibi monagi wahi duda amuka hena ngakre ngasai langlena imungdagi kappaga chen thokraga amuk leiramdaba aduga hojik namuk ngasaidagi langlen chaklakle harisibu aibu manglo haro monasu Thoibi na manglaga leibududa he kaidoroge amuk mangiduna aikoi kangbu sina sida hek yorokpaga pangmangda mangnai aisu amta manggebu pangningai maram sumuk leitene Thoibi na nangsu mangningiraba nangna nangi nupagi wakalda hek mango mona mamitu paina yenglaklaga is ibema aikoi nupaga aigadi mangbaga yaujadri noidongna pangkhatta khannabido koina jade aduna ne noina pangmangda mangnarido aikoi nongta mangjade masigi langlen haibisiga Rohit haibasiga nungsiradi kokho phongdokna ke de haide sangna dana lona yengnadana laknaruragana ikairini kaina kande moiwase aidi suras kaina draga lore Thoibi su monagi mawongduda nokladuna Thoibi na hoi nabani da thungnaba oijaro asumna wari sanaraduna chak ising du loisilaga chanaba haiduna tawnari chak chabagi mi kaungnarakpaga mathang loina laknare adubu sanjanadi maraktuda yaramdre mayamdu su mi suraboi khalladuna chaba hongnakre langlendu chak hukke haiduna chakhomdu thangkatpaga nungsitna khange yerai langlen chak tu huktabida nakyat yengi makhoi chak chariba mioising atudamuk munna yenglai langlen sanjanadi mayamdu chak charamudagi chaplepnai aduga yengkhannarai sanjana yaramdabada aduda ingangna Anjalina kaino hojikta aigi tungda lehobane madi aina chak chabagi phamla phawba ma aigi nakanda Thoibi nangi swaisida phamthakhibane Thoibi du hanagi kharaga kiraga leibaga Anjaligi waduda amuka hena kikhannarai Thoibi na ai naktadi sanjana leiba udeda nangi bhabna oiramni ai sunga saidagi sida adum leiribane Thoibi ga monaga ka khuding changduna yenguraga tholaktuna lehogde hairare mayamdu pakhatnaduna amanamuk ngang mangkhriba sanjana thibagi muhutta moi thokpa panghangda ngangnei chaksu chanadre Rohitna kaino noi tawrisibo mangkhriba mise kadaida lei haibdo thige di khanade aduga noi aduda uiga sum tawle risibo karigino mayamdu Rohit ki waduda surasna mani bhai aikhoi amta thina batawchi matamche thengjin khrabane asumna makhoi chaktu chaduna Suras ka Rohit ka sanjana thiba thokre somdana kamdauri sanjana makhoina leiramliba mufum adudagi khara laptakna
sang macha ama leiribdugi manak tamna mamaidu koilei leiduna yengli masadu humangna bunglup luplibani sang adu yaudoba khajikta ngairaba kanda Sanjana gi tungda mi ama inarakpagum tawri Sanjana satlambadu chap lepi Sanjana na hek lekkibaga khonjel adusu tumin leiki Sanjana na maningda onthokpadasu kigum yengchu yengning matinsu kut kut yothaduna akibadu khangli makhong adu amuk thangba haubaga nasol pikna nupi amana murum murum sonba makhol tari Sanjana makhol adu loksinaba haiduna mana kongdu thangatuna tari asum taslubda khonjel atu akibagi mawong dawna tokhalai asum murum murum solambadagi khangaudana ahuba makhol amagal kanna laurai Sanjana khangprek khangladuna makhada phamtharaga mana kongdu makut ani duna mensinduna mamitu chejet uisilli ngahakti mana kong mensinduna mamitu pangdana leiri miku kharagi tungda Sanjana mamitu tapna pangthorakle adubu kanasu karisu tadrabduda Sanjana tapna hogalaktuna maning mamang leiduna yengli khara laptakna leiriba sang adu amuk urei sang adu tamna makhongdu amuk thangba hawi makhong khongkap ani ohum thangbaga mahaki maningda hanagum misak ama inarakpadawna amuk tawrei handakti Sanjana sauningboy kaiboy mi oigera lai oigera yengdati yenglage khalladuna makhongdi thangba lepte khonjeldusu adumak tari mamaidu phat leithoi mamai hek leithopaga khonjel adusu adumak lekhi mano onthorakpadadi kanasu leramde Sanjana tawriba matawsing aduda masadu kiba asum hengalai masadu sor honba phawba kimandana ngamsilaktre masadu su pakhatpana masadu humangna pumchot chotle kanasu leitraba aduga hanagum sang aduda chatpagidamak mamai leithorakpaga mamai maina chakhibagi mamaidu musin muna karaduna ina su punga ngangladuna maikhu wa kaduna mami irau launa Sanjana na hek leithorakpaga Sanjana gi mamai mapada yam nakna leiramba aduda Sanjana lauba phau ngamdadana mafam adumaktada gyan mangna haithakiram matang asida tahanjaribo wari asigi ani suba saruk matang asida loisinjare wari asi pathoksabu matamda soikilan kibi yawrubsu pumnamak nang ngakpi haijab kuloinana Hemchandra soibamna amukana kurumjari